Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 15 tarík cúkkurbar, Agost 2025. Aññí óilde Muhámmad Rofik, añár pecor nam óilde The Arkan News, Real Voice of Arkan. So, aññí aziya onorár muúntu házir óiyi kissú kimoti hotá ókkol, ze hotá néki fottí uggúa Malaysia, Indonesia, Australia, American, New Zealand, ze honó zagar mazé táko, añár uggúa Ruáingga bái, Arkanot táko, Bangladecót táko, endilla muhájor kempót táko, hár ekkán zaga bozagar mazé, India táko, itará beggúnottú zorurot óibo, ze hotá néki aññí onoráre yar age nódi. Ehón aññí buzídde kissú endilla mazé mazé zodi ki e ziníccán aññí onorálla bóli tulí de óile, óito fare honódin iskúlot, modarasár mazé nóza de, é báiyolla uddúa laf óibo. Tóile saái añára yián ki ziníc de? Añára foóila cúrur mazé honó kissú hotá hoilé ehón añára Ruáingga zubanot uddúa Inglícor mazé hoói de. Kintu Inglícor mazé yían ki hoói de, yían honíkiye hoói nofarí. Tóile saái cúru gorí, foóila cúrur mazé añára ze honókkan hotá first, first eén hoói de yían ki hoói de, yían Inglíc. Hotá first e hoói, first, cúru, last, goto óigiyoi de íinoré, last, goto óigiyoi de íinoré. Tóile last ottú eén hoói de yían añára kiyót hoói, Ruáingga hotá hoói bóli thári, last. Yárbaade visit, hóde visit goittó zai, visit goittó zon mani beraitó zai eén hoódde, goittó zai. Tóile añára iín Inglícor mazé hoói de iín hotá Ruáingga hotá bóli thári. Yárbaade zaiyóre home, home visit goittó zai. Home visit goittó zai mani górot beraitó zai eén hoódde eri, buijjó niya? Tóile yárbaade zaiyóre añára different, different hoóde alada. Te añára different hoóde Ruáingga hotár mazé hoói de Inglíc hotá, buzí de Ruáingga hotá, different. Yárbaade part, hoóde part part gorí hoói de. Part part mani part yían Inglícor mazé hoói de yá. Part mani ekkán part, buijjó niya? Tokka tokka. E yíanoré añára Inglícor mazé hoói baade Ruáingga hotá bóli thári ódde de. Tóile añárar hotá saiyó, all over. All over hoóde, all mani beggún, añára all over yían ekká hom hoilé yó beci báke hoó all over. Tóile on, on ottú añára nizor, on hoóde yían nizor. Tóile on hoilé buzá foribó de nizor de yían. Travel, travel hoóde añára ze honókkan travel gorí de ikká ikká zai de, yíanoré travel bóli hoó. Tóile añára aziya arrive, arrive hoóde añára arrive óiyi, añára foóñiccí gái. Toi e yíanoré hoibó morning. Tóile morning hoóde yá, morning biínna. Hoóde morning basor mazé uiththúm, biyánor basot uiththúm eén hoódde. Tóile yárbaade weather, weather hoilé añára hoóde yían ki weather eén hoiyóre aboháwa, aboháwa mani weather. Hál obosta, duniyair mousom mani ki ehón hoilla, ki saní, ki hoilla, roit ne, gorom ne, thánda ne, náki kúl, toóu hondilla e aboháwa yíanoré hoó. Yárbaade zaiyóre añára nice, hoóde nice place, nice place mani, nice mani cúndor. Tóile yíano Inglícor mazé, kintu añára Ruáingga hotá bóli thári, nice place. Tóile leader, leader hoóde, leader mani ki? Neta. Neta mani ziíne guide goróiya asé, íinoré leader bóli hoó. Añára Inglícor mazé hoói de hotá iín Ruáingga hotá bóli thári de yían aññí dehái didde. Tóile big, big mani hoóde bicí dhoóñr no, dhoóñr no hoóiya, e big, large hoór. Tóile large group, big group hoóde añára ki Ruáingga hotá bóli thári, group hoóde íba eggúa, ódde bunda, ódde bunda, íba eggúa dol, mani zomaiya hodún manúic zon asé dé, íbaré. Tóile añára iín kiyót bóli thári, Ruáingga hotát bóli thári. Toi endó, éilla ódde óile clean up, clean mani ebbe clean hoóde yá. Toi clean hoóde yían Inglícor mazé hoiyé dé. Onoráre kúci óibolla, onorá zanibólla, onorá hotá hoóde iín Maáni kiyót bóli, Rohingya hotá bóli thíar ótolla, yían onoráre zará néki nozano. Ítararé maáni ki, hotá hoódin English, kintu koóne Rohingya hotá bóli thíar, yíanolla. Clean up, foriskar gorí félo, yían hoddúa, clean up, foriskar gorí félo. Breakfast, breakfast hoóde biyánor breakfast goijjé yá. Tóile biyánor breakfast goijjé hoóde yían Englishor mazé hoiyé dé. Tóile yíanoré maincé Rohingya hotá bóli thíar. Tóile yar baade sai añára play, play hoóde kéla, hoóde aijja hoóde uggúa giya game play gorí goi. Otoba endilla Rohingya hotá bóli thíar. Player maáni ódde Englishor mazé. Player ókkolóre hoóde, kéloiya ókkolóre. Tóile game, tóile yar baade lunch, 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 lunch hoilé hoóde lunch goijjóm mui, lunch goijjóm mui duñijja, duñijja lunch goijjóm mui. Tóile yíanoré añára hoóde Bangladecór mazé ekká bicí hoó, Bangladecót ziín asé hoóde lunch goijjóm mui. Yar baade zai duñijjar hána hádí baré hoóde lunch. Cooked, cook, cook maáni rañdón, cooked, rañdíl deri. Cook, hoóde aijja hoóde ibá honnúa cook, hoóde cook goijjóm mui dé giya aziya ki gorí dé, hoóde aziya hoóde fish cook gorí dé, mas cook gorí dé, mas rañdí dé. Chicken, ótolot zaiyóre Rohingya hotá bóli thíar, chicken. Chicken hoóde kurar gustor hánda asé dé ínoré. Tóile yíanoré chicken hoibó. Afternoon, afternoon hoilé duñijja 12tar túlotiyóre, maáni 12tar ekká gorí age lotiyóre ki hoibó?